Kardom pininilam thanbang pilijur sotimungpi pinibertang tonpen arjuik tha. Amri constituency arlo Jirlong English School putsari penta Independence Day rani katalon pachon ponlo. Pinipai ni pai crepe ho surihini rank korake thom Bharat angkang pia dangalong Independence Day katalon ponalong Amri nijangkar bianglong putsari English School along ta talon dunlo. Headmaster Peter Niala pen athan bang do anan parta man peng penang kachitong dun bang hini vidi piang jermarli sang pi prenti bepi la pen sang pi elansi phangchu pi tom nang chitong dun. Jaimek pangcheng che prang Headmaster Peter Nia pen flag mate lamaing thur ponsi national anthem alun lun ponsi Headmaster ajok Independence Day thepia puthak osomara tuma phan than pachini ponlo. Osomara tuma phan education ke kenang sot lopata than ponlo. Lapen man peng pen aluhi sang pi prenti bepi penta pini ke tum ningarong arani lo. Bharat angkang pialong lapen kacharli education pen henlo rong rup kapeklar thek ji ke puta than ponlo. Jaimek tang deraphi osomara tuma phan panong ponsi ningarong alira champion claim pon pedolo. Amri pen Menderson terang report Northeast Hills today. Nondili gedola dak putsari lahelo Jirlong English School putsari langerdang pen ladak kilimtar hini bak akahelo doji non ladak pini Independence Day mate Bharat angkang pialong kijokwan rani katalon along non ladak Jirlong English School thanbang lapen sumaratum non bangso aflek host bonlo. Headmaster pen thanbang laudak VDP pen alohi sarpo manpeng benang chitong dun atum dalo hello asipini abang sorni alir sham ki pi yalong ladak kadoi ka chingrum non thanbang ladak Jirlong thanbang lapen thanbang pi atum pen